ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯕ ꯒꯨꯔꯨꯖꯝꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯁꯤ ꯎꯠꯆꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯤ ꯏꯁꯩꯁꯦ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯕꯗ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯏꯁꯩꯅꯣꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇꯪ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯇꯪ ꯉꯪꯖꯔꯛꯀꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯐꯝꯁꯨ ꯃꯈꯥ ꯊꯝꯖꯔꯛꯀꯦ La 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 Esei matik khitang ngangappaduda kanai iseino kari iseino je khangamani iseije matik am khitang na yamna faugiba iseine Esei MEISNAM gi isei aduga YouTube tadi iseije officially thokdri ado Facebook da thingnabdagi aduga mayam gi comment dagi sakcharakpani sida iseije lana aina lamjingba khotpa kemta lejade sigdamoktadi mayam ngakpiyu Pumnamakpu ngakpiyu aduga iseije khanbirakpasing aigi comment iseije gi maram iseije sakpiyu haiduna mayam ama comment tawre ado aina iseije aingonda leitabdagi matamduda ai sakpa ngamgide thangi mamang adaidagi iseije sakona hairakhrabane ado ai iseije sakpa ngamjahudre warobino ado asidi iseije aingonda nongini mamang iseije phange aduna iseije huji khudol tamjarage aduga aigi mamang comment perkhiba mi singdo ningsingba thoktre aduna sigidamaktadi warobino aduga hauji aigi marup ama sigi iseije sak ona comment tawbirakpase aigi marup dinamani na harakpane ado ngarangdasu sei ngairi na haire ado mayam punna iseije taminasi soikhiba lankhiba yaorabasu Pumnamakpu ngakpiyu mayam de sei khudol tamjari la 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 Nonglaksida leptuna leivana ubikidare sinthariva pirangse maithongi minokna khumkhibana khangbikidare thamoigi maichakse una tamkrava una lamba fandraba atiyaga pankha koire nang aigi nungsiwari nang natiyani lamba fangla roidaba aina malemni yingjabata ngairaba Ikuchina thangadlui soke khali mangamde fangla voi khalluba paishinbada yauramde karam nalaitani nangaigi nungsibase khangna manghanba ngamdare mitmangdadi leiri nangna uijaningbase una taishinba ngamdare Nungju di lepkini pirang di sinthari awaba noklaga maithong da nokpani li thokpa se haitringai lon thokta boy halle irakna bathamoida irei chaina hapire li thokpa se haitringai lon thokta boy halle irakna bathamoida irei chaina hapire kamjaba ngamdrasu chinbal thongsida kaujabani thamoisina nangtabu nakshinba yadraba ningjaba tangairaba tormana nigi wari oi haure Pumnamakpu amukana Panthoiba Gurujamna khurumjari iseije sakhibada soikhiba lankhiba yaorabasu Pumnamakpu ngakpiyu aduga ai isei aduga ai channel sira nongna changporgana subscribe button nambiyo aduga nakan gi bell button duda nambiyo anono video sing thagal khangna nabgidamta aduga ai gi Instagram gi account gi link Facebook gi link makhada hapjage aduda follow tawbiro aduga adongi apam isei khanbirpa yagani amukana Panthoiba Gurujamna Pumnamakpu khurumjari